Азыр. Закрыли глаза все. Азыр. Биз. Малый круг внимания деген көңілін бұлауыз. Сілер азыр жаныңардан біле кішіні только ұғауызы, құлауыз жақшы істе өзгөчі көз үсті жұмғанда. Менің о, кішінекейлер радиус тегерегімде, демек сол жағында, оң жағында, артында, алдымында тұрған әле кішін ұға, мен бүт комнатан ұқпаймын. И өзің бүді. Демек, мен азыр комнатада ол жатқан үндерді тақыр өзіме кіргізбейін дағы, жанымдағы әле кішілерді ұға, мен жанымдағы жана өзімді даярдандық. И естеп қалауыз, азыр айтасыңар, емнені ұққаныңарды. Приготовились? Начин. Стоп, открыли глаза. Сидели на месте. Джок, главный директор, именно на месте. Все, там тут кому на его это чум, где мало. Мне мало каток, вы сейчас хотели вас. А где Деммер? Тишина, мальчики, давайте, девочки, уважайте друг друга, да? Давай. Сізім не ұқтыңыз? Болған кісі қимылдағандарын. Да. Шығай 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 шығай. Ушыл жерде тұрған адамдар, ушыл комнатан ішінде әмне олатса, оғауыз жаңа естеп қалауыз. Қанша жоғы әмне олатын, көз үсті жұмыз. Только комната, коридорды ұқпайыз. Приготовились? Начин. Бұл жерден кенжейші жақтан бір бүтті, түзелді да,
siz 9 жолу бул жерден кайра шагартып өттүңүз. Тетек-тетек деп 8 жолу тигилди. Сонда фокус алдыңыз бир жолу шарт деп тартты. Ага чейин жолу тартты. Биринчи эле Мырзагайлы 3 жолу. 4 жолу тигилди. 4 жолу. Менде бир көзүн ачып, дагы 6 жолу мышка чыкчу деди. Мыкта сөйтүп тартты. Да, бир нерсе бар. Анан гүзатты жерде. Хорошо, молодцы, глаза закрыли. Теперь слушаем то, что снаружи этой комнаты. Бяка мен демек такыр көңүл бурбайм. Менин вниманием эшикте, коридордо, үстүндө капталдагы нерсенин барбы? Только не комната и не я. То есть большой круг внимания. Четвертое. Выступ этаж, коридор, снаружи. Слушаем. Раз, два, три, начали. Кем басты? Женские шаги, мужские? Что, мужской, мужской или? Мужской. Вот, надо слышать. Мужской. Женский, кого или что? Разница же есть? Мужской басты, Вадим. Кем басты? Вот видите, мужской басты. Мужской. Эдлаган чықты, Эдлаган чықты. Эдлаган чықты. Эдлаган чықты. Эдлаган чықты. Эдлаган чықты. Эдлаган чықты. Музыка, эмне жөнүндө жазган, характери кандай, музыка.
музыканттар саңарда бүттүгүн сезип билимдөп үстүлдөн окуп көрүп калдык да азырчы көпчүлүк учурда бизде деле операа ошондой болбо силер дагы ар бир баланын способностун карайсыңар да кайсыл жердин привычкасы бар экен кайсыл жердин кемчилиги бар кантип развивать этсе болот буга мен кандай мындай кадамдар башым керек эмне упражнение жасашым керек жакекаржы үчүн бул упражнениялар жардам чоң да Кереметим билесин. Кереметим. Анда азыр негизги курамга өтөлүп, э? Биз азыр 3 тайпага бөлүнөбүз. Кыздар балдар, кыздар болуп, балдар болуп аралашып турабы, э? Ошондо биздин 21-22 экенбиз, э? Кем кимден бөлүнөт, э? Кана алып келе чыгып жакмы? Чечпери. Барын